الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Sultan Mujahidin dalam kajian kitab Al-Anwar fi Adabis Suhbati Indal Akhyar karangan Sayyidil Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani radhiyallahu ta'ala anhu. Petang ini kita telah sampai pada muka surat 116 yang menjelaskan tentang satu di antara adab para aulia adalah tidak mudah untuk berjanji. Tak suka-suka hati nak berjanji lah macam tu. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi as-salihin fid dharain. Allahumma amin. Wa min adabihim adamu mu'alafatihim lil wa'di. Dan satu di antara akhlak para aulia adalah tidak mudah untuk berjanji. Tidak suka-suka hati berjanji. Fala ya'iduna ahadan biwa'din illa fin nadir. Tidaklah mereka menjanjikan sesuatu kepada seseorang kecuali jarang, maknanya tak selalu lah macam itu. Mereka ini berjanji bila mana telah boleh dipastikan bahwa janji itu sesuai dengan sesuai dengan orang yang dijanjikan. Kalau kita berjanji kepada seseorang yang tidak sesuai, maka itu kan akan menjadi sesuatu yang tak elok. Demikian juga sesuai dengan kemampuan mereka untuk menunaikannya. Li'ilmihim anna sidqal wa'di la yakunu illa lil anbiya'i alaihimus salatu wassalam li'ismatihim. Karena mereka telah mengetahui dan juga menyadari bahwa sesungguhnya kebenaran daripada janji itu tidaklah berlaku kecuali bagi para nabi alaihimus salatu wassalam, disebabkan karena mereka maksum, terjaga daripada kesilapan. Jadi mereka tak suka-suka hati nak berjanji. Kalau sekiranya pun berjanji, mesti sesuai dengan kemampuan mereka dan juga sesuai dan layak bagi orang yang dijanjikan ke atasnya. Wa amma ghairuhum, adapun selain mereka, bukan para aulia, farubbama wa'ada wa akhlaf.
Betapa ramai orang yang berjanji kemudian ya, tidak menunaikan janji. Ya kan? Itu orang biasa. Fayasiru fihi khaslatan minan nifaq, sehingga janji itu akan bertukar menjadi satu sifat kemunafikan. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiq salas. Tanda-tanda orang munafik ada 3, di antaranya adalah idza wa'ada akhlaf. Bila mana dia berjanji, dia tidak menunaikan janjinya. Oleh sebab itu, para aulia ini dia orang tak suka-suka hati nak berjanji kecuali bila mana memang janji itu diperlukan. Dan dipastikan bahwa janji itu sesuai dengan orang yang dijanjikan ke atasnya dan juga sesuai dengan kemampuan mereka untuk menunaikannya. Para aulia kan sibuk dengan Allah kan, sibuk ibadah. Mereka khawatir kalau sekiranya berjanji kepada seseorang, apatah lagi berjanji berkenaan dengan perkara-perkara dunia, mereka tak sempat nak tunaikan. Sebab sibuk bersama Allah. Oleh sebab itu, dia orang tak suka-suka hati nak berjanji. Wa min adabihim, dan di antara adab mereka, idza su'ila ahaduhum an syaikhihi ay yaqula kuntu khadimah. Kalau sekiranya mereka ditanya, ada orang tanyalah kepada mereka atau salah seorang di antara mereka tentang gurunya. Ya, kamu ini murid siapa? Guru kamu siapa? Maka dia akan menjawab, kuntu khadimah. Saya ini bukan murid, saya ini setakat khadam aja kepada syekh itu, bukan murid pun. Sebab nak menjadi murid ini memang syarat dia besar, syarat dia memang beratlah. Seperti yang telah disebutkan oleh para ulama, definisi daripada murid itu kan man taraka iradatahu li iradati syaikhihi, seseorang yang telah mampu membuang keinginannya untuk tunduk dan patuh kepada keinginan gurunya. Nah, sebagai adab, satu di antara adab mereka bila mana ditanya, kamu murid siapa? Tuan, guru siapa? Maka dia akan cakap, saya sebenarnya bukan murid, saya setakat khadam saja kepada guru itu, kepada ulama itu. Itu adab yang kita kena jaga. Walaupun kita murid, tapi letak diri sebagai murid itu ada konsekuensi kan, ada adab yang kita kena jaga. Benarkah, adakah kita ini telah mampu membuang seluruh keinginan kita untuk tunduk dan patuh kepada keinginan guru kita, sehinggalah kita layak dipanggil murid? Kalau misal kita tak mampu lagi sebab kita masih lagi ada keinginan tak sesuai dengan keinginan dan petunjuk daripada guru kita, maknanya kita tak rasmi lagi menjadi seorang murid. Oleh sebab itu kita letak diri kita sebagai khadam jalan, lagi selamat macam itu. Au minal mutaraddidina ilaih, atau kita cakap saya ini setakat orang yang selalu jumpa. Ya, saya selalu bolehlah selalu jumpa. Tak payah kita cakap, oh itu guru saya, itu guru besar saya itu. Itu satu di antara adab mereka kan. Walaupun memang guru mereka. Allahu Akbar. Apatah lagi seorang syekh itu seorang syekh yang masyhur kan, orang yang terkenal. Selalunya kita ini nafsu ini selalu cenderung dan suka untuk dinisbahkan kepada perkara-perkara yang mulia, walaupun kita tak layak untuk menisbahkan diri kita kepada benda itu. Oh saya murid, itu guru saya itu, lama saya bersama dia. Ya, boleh juga, boleh je sebenarnya, tapi nak jaga adab itu alangkah lebih eloknya, lebih beradabnya kita letak diri sebagai khadam je. Oh saya khadam kepada tuan syekh itu, saya khadam je. Ya, atau saya ini setakat orang yang ya selalu jumpa lah macam itu. Itulah adab kita. Wala yaqulu, dan janganlah, dan mereka tidak berkata kuntu sahibahu, saya sahabatnya. Guru pula panggil sahabat. Itu soal adab dah itu. Allahu Akbar. Fa inna maqamas suhbati azizun, karena sungguhnya kedudukan persahabatan itu adalah sesuatu yang mulia, yang terikat oleh adab, yang terikat oleh hak dan kewajiban. Manakala kita dengan guru kita kan level kita berbeza lah kan. Kita budak-budak kecil, guru kita orang yang hebat macam itu. Jadi jangan letak diri kita sebagai sahabat. Ya, alangkah lebih beradabnya kita letak diri sebagai khadam atau sebagai khadim. Kalau orang Melayu panggil khadam, kalau Arab khadim.
Idh sahibul insani huwa man yashrabu min bahri atau huwa man yushrabu min bahri kama taqaddama fi awwalir risalah. Karena sesungguhnya sahabat seorang manusia atau seorang insan adalah seseorang yang sahabat dia ini boleh mengambil minum daripada lautannya. Maksudnya apa? Seorang sahabat ini adalah seorang yang masing-masing mempunyai kelebihan yang sebanding. Macam itulah. Kelebihan dia sebanding, kemuliaan dia sebanding, kedudukan dia sebanding, kepakaran dia sebanding, barulah layak dipanggil sahabat atau suhbah. Manakala guru dengan murid tak sebanding kan? Apalagi kita letak diri kita sebagai sahabat. Walaupun memang para sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam dipanggil sahabat, sekalipun tak sebanding dengan kedudukan baginda sallallahu alaihi wasallam, ya itu adalah ya apa istilah dia dalam bahasa Arab itu tanazulan lah. Baginda sallallahu alaihi wasallam merendah diri macam itu. Ya, merendah diri tak apalah. Sebab tak ada istilah lagi pada masa itu kan yang sesuai, ya, digunalah istilah sahabat walaupun sebenarnya bukan sahabat. Ya, hakikatnya bukan sahabat. Hakikatnya adalah khadam. Ya, murid pun bukan murid, murid bolehlah. Tapi kalau sahabat itu sebenarnya tak layak secara adab. Tapi pada masa itu baginda sallallahu alaihi wasallam membenarkan atau membolehkan kalau dalam bahasa Indonesia, maka dia orang gunalah istilah itu. Seperti mana yang telah diterangkan pada awal daripada kitab ini, pada awal-awal kitab. Wa min adabihim, dan di antara adab para aulia, idza dzukira ahaduhum min ashabihi fi ghaibatihi bi hadratihi la yaquluna huwa min ashabina. Bila mana salah seorang di antara mereka atau ya dari salah seorang di antara sahabat mereka disebutkan, manakala seseorang yang disebut namanya itu tidak hadir bersama mereka, la yaqulun, mereka tidak berkata huwa min ashabina atau min akabiri ashabina illa in kana dunahum ya bidarajat. Mereka tidak mengatakan oh dia ini adalah sahabat saya, dia adalah sahabat senior saya, kecuali kalau sekiranya ya, orang tersebut berada di bawah derajat atau peringkat dia. Jadi sesama sahabat walaupun mereka sebenarnya sahabat kan, sebab taraf dia sama. Tapi kalau ada orang yang sebut nama sahabat dia, kenal tak dengan tuan guru itu? Dia tak cakap, oh itu sahabat saya, tak. Dia akan cakap, itu adalah guru saya, walaupun sebenarnya sahabat. Itulah tawadhu mereka luar biasa. Subhanallah. Contoh misal Imam Ahmad. Imam Ahmad adalah murid kepada Imam Syafi'i radhiyallahu taala. Murid dan juga sahabat macam itu kan. Tapi bila mana nama Imam Syafi'i radhiyallahu taala disebutkan di hadapan beliau, beliau tak cakap bahwa dia adalah sahabat saya, tapi beliau cakap itu adalah maha guru saya. Walaupun sebenarnya Al-Imam Syafi'i dan Imam Ahmad ini sama-sama imam mujtahid. Imam mujtahid mutlak pula. Tapi Al-Imam Ahmad tak mendakwah bahwa Imam Syafi'i itu adalah sahabat, tapi beliau mendakwah bahwa Imam Syafi'i adalah guru beliau. Demikian juga Imam Syafi'i kepada Imam Ahmad, walaupun Imam Ahmad ini adalah murid beliau, tapi beliau tak pernah letak diri Imam Ahmad itu sebagai murid, tapi beliau letak sebagai sahabat ataupun ya, guru lah macam itu. Itulah sifat tawadhu kalangan para aulia. Cantik sangat. Fa in kana musawiyan lahum aw fawqahum fayaquluna nahnu min atba'ihi aw khuddamihi. Kalau sekiranya mereka sama, kedudukan mereka sama kan? Taraf mereka sama, sama-sama ulama, sama-sama alim, sama ramai jamaah misal. Maka atau di atas mereka, maksudnya sahabat yang disebut nama dia itu kedudukan dia lebih mulia, maka dia cakap dia adalah sahabat saya, tapi dia cakap nahnu min atba'ihi, kami ini adalah pengikut-pengikut beliau. Au khuddamihi, atau di antara ya, pembantu-pembantu beliau, luar biasa. Walaupun sebenarnya sahabat. Cantik sangat adab mereka, ini luar biasa, sifat tawadhu sangat nampak lah.
Wa min adabihim, dan di antara adab para aulia, la yaquluna dhahabal akabir was-sadiquna fa innahum ma dhahabu haqiqatan wa innama hum kakanzi sahibil jidar. Dan satu di antara adab mereka, mereka tidak mengatakan para ulama hebat-hebat dan jujur itu telah pun berlalu, maknanya tak wujud dah. Ya. Fa innahum ma dhahabu haqiqatan, karena sesungguhnya para wali-wali besar ini tetap wujud walaupun tak nampak. Wa innama hum kakanzi sahibil jidar, akan tetapi ianya macam perbendaharaan ya yang tersembunyi. Ya, seperti mana perbendaharaan yang tersembunyi yang dimiliki oleh seseorang yang diceritakan dalam surat Al-Kahfi itu kan. Ya, Sayyidina Khidir bersama Sayyidina Musa, Nabi Musa alaihi wassalam, ketika mana Sayyidina Musa ini ingin memperbetulkan tembok itu kan. Ya, tapi ditegah. Sebab di bawah tempat itu ada perbendaharaan harta warisan yang terpendam macam itu. Maknanya seolah-olah beliau berkata bahwa para aulia, para wali-wali besar itu tetap wujud. Tapi dia orang menyembunyikan diri. Menyembunyikan diri bukan bermakna dia orang lari ke atas gunung, ke hutan, tak. Mereka tetap bersama masyarakat tetapi dengan kehidupan yang biasa. Terkadang-kadang dia orang tak guna sorban, terkadang tak guna jubah, biasa. Dia orang nampak macam orang awam walaupun sebenarnya mereka itu adalah wali-wali besar. Ya. Sebab orang yang layak untuk berjumpa, untuk bertemu, untuk menyentuh benda-benda yang mewah, benda-benda yang berharga, setakat orang-orang yang berharga, setakat orang-orang mulia kan. Ya. Benda yang berharga, semakin berharga dia, semakin mahal harganya, maka dia akan semakin disembunyikan. Tidak mudah untuk menyentuhnya, tidak mudah untuk melihat dan untuk memilikinya. Dia akan senantiasa disembunyikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga para wali-wali besar. Senantiasa disembunyikan oleh Allah dan akan diperjumpakan kepada orang-orang yang memang layak untuk mengambil ilmu, mengambil adab dan juga mengambil contoh kebaikan daripada wali besar itu. Allahu akbar. Wa qad yu'tillahu man jaa'a fi akhiriz zaman ma hajabahu an ahli al-'asr al-awwal. Fa inna Allah ta'ala qad a'ta nabiyyana sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma lam yu'tihi al-anbiya'a qablah. Thumma qaddamahu alaihim fil madah. Dan terkadang Allah Subhanahu wa taala akan memberikan anugerah kepada orang yang berada di akhir zaman yang tidak diberikan kepada orang-orang yang berada di kurun pertama daripada kehidupan Islam. Ya. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya telah memberikan keistimewaan dan kemuliaan kelebihan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, yang mana kelebihan dan kemuliaan itu tidak diberikan dan tidak dibagi kepada nabi-nabi sebelum baginda sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengedepankan baginda sallallahu alaihi wasallam dan memujinya. Walaupun baginda sallallahu alaihi wasallam diutus sebagai seorang nabi dan rasul di dunia ini pada penghujung abad zaman, akan tetapi beliau dibagi keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala yang tak dibagi kepada para nabi-nabi terdahulu. Demikian juga para aulia macam itu. Boleh jadi dan itu mungkin terjadi, wali akhir zaman ini Allah bagi keistimewaan yang mana keistimewaan itu Allah tak bagi kepada wali-wali di zaman dahulu. Dan itu adalah hak Allah. Dzalika fadlullahi yu'tihi may yasha. Itu adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala yang Allah akan berikan kepada seorang hamba siapapun yang dikehendakinya. Bila mana kita dah paham, sedia maklum macam itu, kita tak boleh menghina ataupun memastikan bahwa seorang wali ini lebih mulia dibandingkan wali yang sana. Seorang wali ini lebih hebat dibandingkan. Sebab masing-masing para aulia itu Allah bagi kelebihan dan keistimewaan yang tidak dibagi kepada wali yang lain. Masing-masing ada keistimewaan. Nah, tugas kita adalah berbaik sangka kepada mereka. Berbaik sangka.
Dan memang kita tidak layak untuk membanding-bandingkan para ulama, orang-orang soleh, apatah lagi para aulia. Tak boleh kita banding-bandingkan. Oh, ini nampak sorban dia lagi kemas nih. Ini rasanya lebih alim dibandingkan, lebih hebat, lebih makom dia lebih tinggi dibandingkan wali itu, sebab wali itu tak guna sorban. Oh, tak boleh. Seseorang yang boleh membandingkan adalah seseorang yang berada pada tingkatan dan derajah yang sama. Ya, boleh tak? Budak kecil, budak tadika membandingkan dua orang profesor, dua orang dokter kan, dia cakap, dokter ini lagi pandai dibandingkan dokter itu, dokter ini lagi hebat dibandingkan, macam mana dia tahu? Budak kecil lagi, budak tadika. Jadinya orang yang boleh membandingkan para ulama, membandingkan para aulia itu adalah para wali lah, para aulia, sesama para aulia lah. Bukan orang awam macam kita. Kalau kita membanding-bandingkan para ulama, itu tanda yang kita ini jahil, dan itu juga tanda yang kita ini tak faham adab, tak beradab kepada para aulia. Wa min kalami sahibil hikam, dan di antara ungkapan Sayyidi Ibnu Athaillah Sakandari radhiyallahu taala an dalam pemilik kitab Hikam Ibnu Athaillah, badalu ma taqulu ainal auliya, daripada kamu berkata mana para wali, ya kan, seolah-olah mengingkari, menafikan, ada wali kan, nah, macam itu kan, mana mereka, seolah-olah nak menafikan macam itu, seolah-olah nak meremehkan, ya. Aina salihun, manakah orang-orang yang soleh, seolah-olah ada kesan nak meremehkan, nak menafikan kewujudan mereka. Maka katakanlah ainal basirah, mana kejernihan hati. Maknanya kita tak payah nak mempersoalkan. Nah, betul, nak mempersoalkan kewujudan tentang para aulia dan orang-orang soleh, sebab dia orang senantiasa wujud. Tetapi yang perlu kita persoalkan adalah ainal basirah, mana kebersihan hati kita. Adakah hati kita bersih sehingga layak untuk berjumpa dan mengambil ilmu daripada para aulia? Itu yang perlu kita persoalkan. Bila mana kita bertanya, mana para aulia? Adakah para aulia? Adakah mereka wujud? Itu tanda bahwa hati kita sedang kotor. Sebab mempertanyakan atau mempersoalkan sesuatu yang memang wujud, ya kan? Mempersoalkan sesuatu yang wujud, itu tanda yang hati kita ini ya memang buta lah kan. Hal yasluhu lil mutalaqqihi bil azarati, Allahu akbar, ayyara baitas sultani, intaha. Apakah layak bagi seseorang yang penuh dengan kotoran, maknanya mohon maaf, ini kata beliau, penuh dengan kotoran binatang dan lain sebagainya, untuk pergi dan menyaksikan keindahan rumah seorang penguasa, rumah seorang sultan, raja? Bolehkah? Tak boleh lah. Ya, mesti penjaga, pengawal daripada kerajaan itu akan menghalau dia. Kamu ini nak buat apa kat sini? Tengok tubuh badan kamu ini kotor lah, banyak kotoran lembu atau apa. Tak boleh masuk. Kawasan istana ini adalah kawasan bersih, kawasan yang dijaga, kawasan yang dihormati. Kamu tak layak. Ini adalah sindiran sebenarnya, sindiran daripada beliau. Awak nih tak layak nak mempersoalkan adakah para aulia, orang-orang soleh itu wujud ke tak? Sebab masalahnya awak ini yang tak boleh nampak dan tak layak untuk bersemuka, tak layak untuk berdampingan, tak layak untuk membersamai para aulia dan orang-orang soleh. Subhanallah. Wa mithlu hadha al-lafzi la yaqa illa mimman lam yakun indahu i'tiqadun fi awliya'i asrihi wa ulamaihi wa la yakhfa ma fi dhalik. Dan soalan seperti ini, kata beliau, tidaklah dipersoalkan kecuali orang-orang yang tidak mempunyai keyakinan tentang kewujudan wali-wali di zaman dia. Demikian juga para ulama di zaman dia. Wala yakhfa ma fi dzalik, dan ini adalah sesuatu yang bukan menjadi rahasia. Jadi kalau ada orang yang menafikan tentang kewujudan para ulama rabbaniyin, para aulia di masa hidup dia, itu tanda bahwa dia tergolong sebagai seseorang yang tidak dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi orang-orang mulia dan orang-orang istimewa di sisinya. Karena satu di antara tanda yang seseorang ini mulia, satu di antara yang seseorang ini dicintai dan juga
layak untuk berdampingan dengan Allah Subhanahu wa taala, yang rapat dengan Allah Subhanahu wa taala adalah manakala dia dibagi keizinan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berjumpa rapat dan juga untuk mengambil ilmu dan akhlak serta contoh kebaikan daripada para aulia. Dia pula mempersoalkan maknanya tak ada keyakinan tentang kewujudan para aulia, demikian juga orang-orang soleh di zaman itu. Dan itu tanda bahwa memang Allah Subhanahu wa taala tidak menginginkan dia menjadi orang yang khas. Wa min adabihim, dan di antara adab mereka, la yatlubuna alla yakuna lahum hasidun. Mereka tidak pernah menuntut kepada Allah, meminta kepada Allah agar mereka selamat daripada gangguan orang yang hasad. Kalau kita kan selalu takut kepada orang hasad kan, ya Allah jauhkanlah aku daripada orang hasad, ya Allah saya tak naklah ada orang yang hasad kepada saya. Kalau dia orang tak berani nak minta kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala tidak menjadikan orang-orang hasad ke atas diri mereka. Ya. Alasannya apa? Sebab dia apa? Fa innal hukmal wujudi iqtada muqabalatan ni'mati lil hasad. Karena sesungguhnya ya, hukum kehidupan, maknanya apa sini orang panggil? Undang-undang kehidupan lah. Ya. Menuntut adanya perlawanan dua benda yang berlawanan. Ya. Kalau kita ingin menjadi orang yang layak untuk diberi nikmat, maka hukum dia kena ada orang yang hasad kepada kita atas nikmat itu. Boleh paham? Di mana, senang kata macam ini, di mana ada nikmat di situ ada hasad. Kalau kita cakap, ya Allah saya tak nak agar ada orang yang hasad kepada saya, maknanya ya Allah jangan bagi nikmat kepada saya. Sebab tanda orang ramai hasad kepada kita, bila mana ramai orang yang hasad kepada kita, itu tanda yang kita ini banyak dibagi nikmat oleh Allah. Sebab hasad itu setakat nampak bila mana ada nikmat yang nampak. Ini akhlak yang luar biasa di kalangan para aulia. Dan di mana-mana tempat pun mesti para aulia ini ramai orang yang hasad. Sama ada ramai yang hasad sebab keilmuan dia, yang hasad sebab akhlak dia, yang hasad sebab ramainya jamaah dia, yang hasad sebab makom dia yang mulia di sisi Allah. Macam itu. Jadi kalau kita meminta, ya Allah jangan engkau jadikan orang hasad kepada saya, seolah-olahnya kita mohon, ya Allah saya ini tak layak untuk diberi nikmat, saya ini janganlah bagi nikmat kepada saya, janganlah bagi kemuliaan kepada saya. Sebab hasad itu adalah lawanan kepada kemuliaan. Semakin ramai orang yang hasad kepada kita, sepatutnya kita semakin bersyukur. Sepatutnya kita bersyukurlah. Sebab ada kemuliaan, ada nilai yang baik yang menyebabkan orang hasad kepada kita. Ini adab yang luar biasa. Faman talaba alla yakuna lahu hasidun faqad talaba alla takuna lahu ni'mah. Siapa orang yang menuntut dan memohon kepada Allah, berharap agar tak ada seorang pun yang hasad kepada dia, itu bermakna dia memohon dan meminta agar tidak dibagi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Cantik betul lah adab akhlak mereka ini. Wa min adabihim, dan di antara adab mereka, idza dzakaru dzunubahum, bila mana mereka mengingat dosa dan kesalahan-kesalahan, kesilapan mereka, la yaquluna 'alaiha, mereka tak berkata ke atas dosa-dosa itu, la haula wala quwwata illa billah. Kalau kita melakukan dosa dan kita ingat dosa itu, jangan kita cakap dan berucap la haula wala quwwata illa billah. Tak boleh. Sepatutnya yang kita ucap itu adalah astaghfirullah, bukan la haula wala quwwata illa billah. Ya, macam itu. Sebab kalau sekiranya kita mengucapkan la haula wala quwwata illa billah selepas kita melakukan dosa, seolah-olah kita ingin melakukan pembelaan kepada Allah. Ya Allah, saya ini memang lemah, ya Allah, saya ini memang tak ada kekuatan dan tak ada daya upaya bagi saya, sehingga ya saya melakukan dosa lah sebab memang saya lemah. Maknanya dia nak membela diri lah itu. Tujuan dia nak membela diri.
sepatutnya dia terus kena istighfar kepada Allah lah kan. Ya, terus beristighfar kepada Allah lah kan. Lima fi dzalika min raihatil hujjati 'ala Allah taala, karena mengucapkan la haula wala quwwata illa billah setelah kita melakukan dosa itu merupakan sesuatu yang di situ ada nampak pembelaan terhadap diri ke atas Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Ya, cukup halus dan luar biasalah. Akhlak ini tak nampak secara sepintas lalu, itu memang kita tak boleh paham kecuali bila mana kita betul-betul membaca kitab dan betul-betul meresapi dengan baik. Sebab akhlak ini di antara akhlak yang halus lah, yang cukup halus. Bal yaqulun, ya, malah hendaklah dia berkata, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itulah doa yang kita ucapkan ketika mana kita telah melakukan dosa. Atau terus astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayya, atau huwal hayyu boleh juga, wal hayyal qayyum wa atubu ilaihi. Wa ma'al ifrat, tadi kan secara dalam bentuk jamak kan, ya, dalam bentuk jamak maknanya menyertakan orang lain, ya, tapi tak cukup setakat itu aja. Ini adab, dia kena menyebut diri dia sendiri, ya, Rabbi zalamtu nafsi. Kalau di atas tadi kan, ya Allah ampunilah, ya, kami telah menzolimi diri kami maknanya menyertakan orang lain, ya, ampunilah dosa kami dan rahmatilah kami. Kalau engkau tidak merahmati kami, ya, maka kami akan menjadi orang-orang yang rugi. Maknanya menyertakan orang lain kan. Dia kena ada satu ucapan juga, doa juga yang khas untuk diri dia sebagai ungkapan yang dia itu menyesal, ungkapan yang dia itu tunjuk diri dia bahwa sebenarnya yang silap, yang salah itu adalah diri saya. Macam itu. Ya. Apa dia yang dia kena ucapkan? Ya, Rabbi zalamtu nafsi, ya Allah aku telah menzalimi diriku. Kalau tak boleh baca Arab, guna bahasa Kelantan pun tak ada masalah, guna bahasa Jawa pun tak ada masalah. Rabbi zalamtu nafsi faghfirli, ya Allah saya ini telah menzalimi diri saya banyak dosa, ya Allah ampunilah dosa. Innaka antal ghafurur rahim, sesungguhnya engkau adalah zat yang maha pengampun dan maha penyayang. Wa min adabihim, dan di antara adab para aulia, la yaquluna na'nasu billahi ta'ala, mereka tidak akan berani mengatakan kami rindu kepada Allah. Subhanallah, selalunya kita cakap kami rindu kepada Allah kan, saya rindu kepada Allah. Adab mereka, dia orang tak boleh, dia orang tak dibenarkan cakap macam itu. Nah, mungkin kita bertanya-tanya lah, apa sebab dia? Beliau sebutkan sebabnya. Fa innal insana la ya'nasu illa bijinsihi, karena sesungguhnya manusia tidak akan boleh untuk merindu kecuali kepada sesama jenis manusia. Kita merindu kepada sesama manusia lah kan, manakala Allah bukan manusia. Jadi kerinduan itu adalah suatu rasa yang berlaku antara makhluk yang mempunyai jenis yang sama, manusia dan manusia, jin dan jin, malaikat dan malaikat, macam itulah. Wal haqqu ta'ala laisa bainahu wa baina ibadihi mujanasatun biwajhin minal wujuh. Dan Allah Subhanahu wa taala, manakala Allah Subhanahu wa taala bersama seluruh para hambanya, tak ada hubungan tak ada hubung kait langsung. Sebab Allah Tuhan, kita pula makhluk kan. Boleh tak kita berhubung terus dengan Allah? Tak boleh, sebab kita hadis, Allah pula qadim. Ya, kan? Jadi manakala ada orang cakap saya cinta kepada Allah, itu adalah ungkapan yang bermaksud majas, bukan hakikat. Sebab kita tak boleh mencintai Allah dengan sebenar-benar. Allah qadim, kita pula hadis. Boleh gak ada munasabah atau hubung kait antara benda yang hadis dan qadim? Tak boleh. Jadi kalau ada orang cakap saya cinta kepada Allah, maksud daripada cinta di situ bukanlah cinta dalam makna seperti mana yang kita fahami percintaan antara seorang manusia dan manusia yang lain, yang ada hubung kait kan sesama manusia. Tetapi yang dimaksud dengan saya cinta kepada Allah, maksudnya saya memohon ya, agar Allah meridhai saya. Macam itu.
Bukan bermakna bercinta, ya, berpacaran kalau dalam bahasa Indonesia, macam seorang lelaki dan perempuan dari golongan manusia. Ini adalah ungkapan majas. Sebab Allah qadim, kita pula hadis. Ini satu di antara adab yang cukup halus. Fa in ra'aita fi kalami ahadin minal qawli annal 'abda ya'nasu billah, bila mana kamu menjumpai atau melihat di dalam kalam salah seorang daripada para aulia bahwa sesungguhnya seorang hamba itu merindui Allah Subhanahu wa taala, fa'lam annahu ghairu muhaqqiqin. Ketahuilah bahwa sungguhnya maksud daripada mencintai di situ adalah makna majas, bukan hakiki. Walau haqqaqa lawajada unsahu bima minallah la billahi ta'ala. Kalau sekiranya memang ada rasa rindu itu, sebenarnya bukan rindu kepada Allah, tetapi rindu kepada sesuatu yang berada dalam genggaman Allah. Ya, rindu ya, kepada dekat kepada Allah. Rindu maksud dia macam itulah, ala sabilil majaz, bukan ala sabilil haqiqah. Bal taqumu kullu sya'ratin minal insi idza lintifa'il mujanasa, karena tak ada hubungan kait, tak ada hubung kait langsung antara seorang makhluk dengan Allah. Sebab Allah adalah qadim, kita pula hadis. Wa kadzalika kana al-jinnu la ya'nasu ahaduna bihim. Demikian juga jin, tak seorang pun di antara kita manusia yang merindui jin. Ya kan, sebab apa? Jenis kita berbeza. Malah terkadang kata beliau, ya, bal taqumu kullu sya'ratin minal insi idza ra'al jin. Malah ya apa? Kalau dalam bahasa Indonesia itu bulu roma. Ini bulu tangan kita itu berdiri sebab kita takut bila mana kita melihat jin. Kalau sekiranya ada saling mencinta, ya takkanlah kita takut kan? Ya. Makhluk sesama makhluk pun kalau tak sejenis, tak boleh saling mencintai. Apatah lagi makhluk dengan khalik, maknanya tak ada hubungan langsung, tak ada munasabah langsung. Ya. Tetapi bila mana kita dengar seorang ulama mengatakan saya cinta kepada Allah, maksudnya bukan kepada zat Allah dalam makna saling mencintai seperti mana yang kita paham antara hubungan manusia dan manusia, macam itu. Ini satu di antara adab yang cukup elit, yang cukup luhur mulia di kalangan para aulia. Wa kama la yasihhu al-unsu billahi ta'ala kadzalika la yasihhu at-tilzazu bihi ta'ala. Seperti mana kita tak boleh merindui Allah Subhanahu wa taala dalam makna yang hakiki, maka kita pun tak boleh juga tak boleh merasa berseronok, merasa seronok dengan zat Allah Subhanahu wa taala, sebab zat Allah adalah qadim, kita pula hadis. Tapi kalau ada orang cakap saya merasa damai bersama Allah, yang dimaksud Allah di situ bukan zatnya. Karena kalau kita mengatakan bersama Allah yang dimaksud adalah zat, seolah-olah kita letak Allah itu macam makhluk. Allah itu berada di suatu tempat yang boleh kita menghampirinya, yang boleh kita mendekatinya. Masya Allah, subhanallah, luar biasa. Qala al-qaum, para aulia berkata, wa hadzal hukmu lana fid darain, dan hukum ini atau kaidah ini berlaku di dunia dan di akhirat. Fa inna syari'a lam yafsah lana an sababi alladzati idza waqa'at lana ru'yah. Karena sesungguhnya syariat tidak menjelaskan kepada kita tentang apa sebab rasa seronok yang berlaku di hati seorang hamba ketika mana melihat Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Gambaran keseronokan itu syariat tidak menjelaskannya. Sebab apa? Sebab memang tak ada hubungan kait langsung antara Allah dengan makhluk dalam perhubungan cinta dan kasih sayang. Boleh ya? Sebab cinta Allah qadim. Cinta kita pula hadis kan? Boleh gak berjumpa antara yang qadim dan hadis? Tak boleh. Ya kan? Kalau hadis yang qadim itu datang, maka hadis itu kan hancur, lebur kan? Kalau qadim ini nak mendekat kepada cinta yang hadis ini nak mendekat kepada cinta yang qadim, maka akan hancur. Oleh sebab itu tak ada munasabah, tak ada
korelasi kalau dalam bahasa Indonesia, tak ada hubung kait langsung. Adapun ungkapan saya cinta kepada Allah, maknanya saya memohon redha Allah. Ya, saya memohon agar Allah mengampunkan dosa-dosa saya. Bukan bermakna kita mencintai yang maksudnya ada hubungan hati kita yang terus berhubung dengan Allah, dengan zat Allah, itu mustahil. Moga-moga boleh paham. Bal qal, malah mereka berkata, fama a'tau ladzata mithli ladzatin ladzati nazarihim ila rabbihim wa hadzal ladzatu la nata'allaquha al-an. Dan mereka dikatakan, bahkan mereka berkata bahwa tidaklah mereka diberikan keseronokan, rasa seronok ya, dalam memandang wajah Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti ya, dengan makna hakiki. Wa hadhil ladzatu la nata'allaquha al-an, dan kelazatan boleh melihat atau memandang wajah Allah Subhanahu wa taala tak boleh kita bayangkan lagi saat ini di dunia, sebab kita belum lagi merasainya. Tapi kita kena yakin bahwa yang dimaksud rasa seronok saat berjumpa dengan Allah itu bukan bermakna kita tengok zat Allah macam mana bentuk dia, bukan. Itu setakat rasa yang Allah cipta dalam jiwa kita tanpa adanya munasabah langsung antara Allah Subhanahu wa taala dan makhluknya. Sebab Allah qadim, kita pula adalah hadis. Wallahu a'lam bissawab. Untuk petang ini cukuplah insyaallah. Moga kita istiqomah dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Yaumul Khamis. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.